Assalamualaikum guys, halo. Jadi hari ini aku mau nge-reaction CLC. Akhirnya setelah 1 tahun guys, mereka comeback dengan lagu Helikopter. Wah, kok excited banget. Jadi kita langsung ke video reactionnya aja. Oke, kita mulai aja video reactionnya guys. 3, 2, 1. Yes, Queen. Cantik-cantik banget. Yes, Songyeon. Beat, Elki, visual. Queen, yes. Oh god, cantik banget anjir. Wah, best visual. Anjir. Wah, gila. Yes. Oh my god. Yujin. Kiawa. Anjir cantik banget. Songhye. Yes. Songhye di center guys. Bye. Oh my god. Thailand's princess is coming here. Yes. Oh my god, cantik banget. Jujur lucu banget, Onbin. Oh my god. Yes. Gila, cantik banget. Yes. JN. Oh my god, sudah lama kali lihat. Oh, cantik banget. Win. Oh my god. Yes, Sujin, yes. Yes. Gila, ikonik banget nih. Partai si Onbin. Oh my god, Songhye di center. Oh my god. Wah. Gila. Oh my god. Keren banget. Yes. Son. Oh my god, anjir. The journey never ends. Gila, nangis banget. Keren anjir. Oh my god. Penantian 1 tahun gak sia-sia guys. Dan di comeback kali ini
nggak ada era inilah, era si inilah, era si itu. Mereka semua, oh my god, shining like gila sih. Dan album mereka juga pas kemarin tuh kalau nggak salah udah mau 10.000 kopi. Ya Allah, semoga dapat plus win lagi ya. Semoga dapat win lagi, ya ampun. Like kalian harus tensi LC, wajib. Aku sebagai cashier ya bangga banget sama mereka. Pusing banget ya Allah. Semoga tahun ini tahun yang baik buat mereka, amin. Oke guys, mungkin segitu aja video reaction dari aku. Jangan lupa di subscribe, like, dan komen video aku. Nantikan video-video aku selanjutnya ya. Dadah.